Үүммүт үтүө күнүнэн күндү бар дьоммут. Бүгүҥҥү кэрэни кэрэхсэтээри диэн илиинэн уус-уран оҥоһук быыстапка кыттыылаахтара ытыктабыллаах ыалдьыттар. Үтүөнү үксэтэр Үөһээ Бүлүүбүт улууһугар талба талаан, санаа күүһэ, истиҥ иэйии холбоһон, дууһаны арыйан сүрэҕи үөрдэр оҥоһуктары оҥорор норуот маастардара аҕыйаҕа суохтар. Улуустааҕы норуот айымньытын киинэ муниципальнай автономнай тэрилтэтэ история уонна этнография түмэлин кэллэктииптэрэ былааннаан тэрийэр быыстапкаларыгар уус-уран оҥоһуктары көрдөрүү, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрии үтүө үгэскэ кубулуйда. Бу киэҥ саалаҕа бэйэтин айар талаанын, уһанар дьоҕурун киэҥ эйгэҕэ биллэрэр, көрдөрөр сыаллаах Үөһээ Бүлүү улууһун норуот маастара Лука Николаевич Николаев кэрэни кэрэхсэтээри анал быыстапкатын бука бары сэргии, сэҥээрэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Талба талааннаах маастарбыт Лука Николаевич Николаев 1977 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһун Өргүөт нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини айар дьоҕурдааҕа оҕо эрдэҕиттэн биллэн барбыта. Төрөппүттэрин сатабылларыгар уһуйуллан ийэтин, аҕатын кытта кинилэр тугу гыналлар да, ону ылсан оҥорсор идэлэммитэ. Аҥаар кырыытыттан уһанан, атах таҥаһа уулларан, дьоҥҥо кыһаллан, талаанын сайыннаран барбыта. Лука Николаевич мастан, кылтан, удьурҕайтан оҥоһуктара киһи күннээҕи олоҕор туттар мала-сала, дьоҥҥо табыгастаах гына уулларбыт атаҕын таҥаһа, дьөһөгөй оҕотун сиэллээх кутуругуттан дэйбиирдэрэ, мастан, муостан саха ыалын ытыга, өбүгэлэрбититтэн саҕалаан илдьэ кэлбит чорооннорбут, кытыйаларбыт уонна да атын дьэрэкээн көстүүлээх оҥоһуктар. Лука Николаевич сүрэҕин сылааһыгар бигээн, чэрдээх ытыһынан имэрийэн, чочуйан таһаарбыт оҥоһуктара быыстапкаларга, дьаарбаҥкаларга кыттан аата ааттанар. Талба талааннаах, ураты дьоҕурдаах удьуор утуму салҕыыр норуоттан тахсыбыт Лука Николаевич сатабыла кэҥээн, оҥоһуга элбээн иһэрэ киһини үөрдэр. Ол курдук 2015 сылтан муостан оҥоһукка утумнаахтык дьарыктанар. Ону сэргэ тимиринэн дьарыктанан араас быһахтары охсон оҥорорго ылсан үлэлии сылдьар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлииргэ уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин уус-уран оҥоһукка маастара анал бэлиэни туттарарга тыл барар улуустааҕы культура уонна духуобунай сайдыы департаменын салайааччытыгар Сардана Сергеевна Ильиноваҕа. Үтүө күнүнэн бүгүн манна мустубут Үөһээ Бүлүүлэр. Бүгүн оттон Үөһээ Бүлүү улууһун культура үлэһиттэригэр, талба талааннаахтарыгар биир эмиэ да ураты атын ис хоһоонноох, ураты буочардаах биһиги улууспут биир атын талба талааннааҕа, илиитигэр талааннаах биир дойдулаахпыт Лука Николаевич персональнай быыстапкатын арыйдыбыт. Бу персональнай быыстапкаттан бу бүгүн доруобуйаларын хааччахтаах дьоннор декадаларын көмөлөһөр уонна кинилэргэ тэрээһиннэри ыытар декада чэрчитинэн ону тэҥэттэн бу хаҥа дьылы көрсөөрү туран уопсайынан бу 23 сылга сүрдээх элбэх биһиэхэ бу музей түмэл залыгар быыстапкалар турдулар. Лука Николаевичтын биһиги культура үлэһиттэрэ норуот айымтын киинэ үлэлэспиппит ыраатта. Ол курдук Манчаары оонньууларын сүлбэһэ сүбүлүдээх Манчаары оонньууларын культурнай программатыгар бу норуот маастардарын, илиинэн оҥоһуктары, бу талба талааннаахтары мунньан мунньууппут. Манна Лука Николаевич сразу биһиэхэ көмө буолбута бу улахан биһиги тэрээһиннэрбитигэр. Бастакы кинини кытта алтыһыыбыт бу Манчаары спартакиадата этэ. Ол кэнниттэн бу улахан биир улахан тэрээһиммит Олоҥхо ыһыаҕар биһиэхэ күүс-көмө буолбута. Лука Николаевич ону сылтан сыл ахсын биһиги кини үлэлэрин көрөммүт сэргиибит. Сүрдээҕин сайыннын Лука Николаевич өссө даҕаны үрдээх элбэх идеялардаах, бэйэтэ уонна олоххо тардыһыылаах, инникигэ эрэллээх, сүрдээх эрчимнээх бэйэтэ киһисэ. Онон биһи оннук дьоннору үрдээҕин өйүүбүт, убаастыыбыт. Уонна бэйэтэ бу дьиэ кэргэнинэн айар талааннаах айар куттаах дьоннор. Кэргэнэ Евдокия Ивановна, бу Лука Николаевич бэйэтэ сүрдээх отон талааннаах уонна отон улууспут аатын ааттата турар дьоннор буоллаҕа дии. Араас быыстапкаларга бары кыттыбыта. Лука Николаевич курдук Якутия мастероваяҕа, Олоҥхо ыһыаҕын тэрээһиннэригэр, араас бу республиканскай ыытыллар быыстапкаларга барытыгар туора турбакка, кассаабакка үлэтин-хамнаһын барытын көрдөрө турар. Онон түгэнинэн туһанымын ийэм махтаныам этэ, Лука. Өссө да маннык айа тута тур, бу бүгүн быыстапканы көрдөхөбүттээх атын ураты музыкальнай инструменнаргар тиийэ оҥорор буолбут эбиккин. Бу инструменнары мин эрдэ көрө илик этим. Муос оҥоһуктаргын дальше сайыннарыаххын наада, наһаа үчүгэйлэрдээххин. Бу олоҥхо ыһыаҕар үрдээх элбэх харысхаллары, сувенирнай продукцияны атыылаан дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрбүт аҕай дии. Онон эйиэхэ ситиһиилэри баҕарыам этэ. Уонна дальше маннык сайдан, үүнэн, улууспут аатын, бэйэн талбатылааҥҥын дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрөн, республиканскай улахан таһымнарга салгыы кыттарга күүс-көмө буолуохпут, өйөбүл буолуохпут диэммин эрэннэрэбин. Уонна бүгүн наһаа миссиялаах турабын, ол курдук үлэлиир киһини уонна бэйэтэ баҕалаах уонна үлэтигэр хамнаһыгар ситиһиилээх дьоннорго бу маннык анал бэлиэлэри туттарабыт. Ол курдук бу 2023 сылга Саха Республикатын народнай промысла уонна ремесленниктар улахан палаталарын быһаарыытынан Лука Николаевичка мастер народных художественных промыслов Республики Саха-Якутия диэн анал аат бэлиэ хаһаайынын гар туттарарбын көҥүллээх. Йордля Мерехейн. Лука Николаевич, өссө даҕаны билигин Ыалым хоруобун Саха Республикатын норуотун маастарын туһугар дүлэлиэхпитин хамсыахпытын наада билигин. Бастакы хардыыларгын оҕондум. Үрдээх оту түөскэ мэтээл бөҕөрбөөлөр курдук кырдыхамай отун үлэлиир киһи хаһан баар биһириниэхтээх. Онон оттон норуот маастара буолар туһугар үлэлииргэ хамсыырга өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабын. Эҕэрдэ! Талба талааннаах норуот маастара Лука Николаевич Николаевы эҕэрдэлии кэллэ Нам нэһилиэгин сынньалаҥ киинин директора Розалина Михайловна Бурнашова. Үтүө күнүнэн күндү манна мустан олорор мустан турар ыалдьыттар уонна биһиги олохтоохпут Лука Николаевич. Эйигин Саха Республикатын норуотун маастара буолбуккутан ититик синник бу олохтоох дьаһалта уонна Нам нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан ититик синник аҕардалыыбыт. Доруобуйаны хааччахтаммыккын аахсыбакка, дьикти кэрэ оҥоһуктаргынан бу араас быыстапкаларга кыттаҥҥын, дьон-сэргэ махтабылын, сэҥээриитин ылаҥҥын, үтүө хаачыстыбаҕынан дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэҥҥин, бу маннык сылга тигистин диэн этиэхпин баарым уонна өссө даҕаны доруобуйа доруобуйаны чэгиэн-чэбдик буолууну баҕаран туран олохтоох дьаһалта аатыттан уонна бу депутаттар ааттарыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабын көҥүллээх. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун доруобуйаларынан хааччахтаахтар обществоларын бэрэссэдээтэлигэр Зоя Степановна Петроваҕа. Үтүө күнүнэн барҕаны устан турар ыалдьыттарга. Оттон Лука Николаевиһыттан мин 15 сыл үлэлии кэлбитим уонна оруону 15 сылтан тубаччааҥҥа алтыһан бииргэ үлэлээн кэллибит диэн этиэххэ наада. Бу бэйэтэ айылҕаттан олох бэриллибит талаан диэн этиэххэ наада. Олох манна кыраттаһаалаан баран бу билигин көрдөххө олох туох баар бу үлэлиир темата ыыра кэҥээн иһэр. Онон Лука Николаевич биһаамай активнай киһибит буолар успуорка даҕаны арай ыллатара Быһылаах онно хатыырыа да буоллар ыллатыа этибит. Онно активно киһи диэтиэхпин баҕарабын. Уонна бу күннэргэ биһиэхэ декада буола турар. Ол декадаҕа биһи бэйэбит сэмэй бэлэхпитин онно туттарыахпыт. Ону бүгүн көннөр маннык эҕэрдэлиибин эрэ. Лука Николаевич инникитин даҕаны өссө өссө үчүгэйдик үлэлээн уонна биһиэхэ успуонсардыыр куруук успуонсардаата. Онно эмиэ улахан махталбытын биллэрэбит. Куруук маннык үөрэ-көтө туох кыһалҕатын барытын кытта биһиэхэ кэпсээн, күннээҕи күн аайы билсиһэ турар хаама активна киһи Лука Николаевич буолар биһиэхэ. Уонна инникитин дьиэ кэргэҥҥэр уонна бэйэҕиттэн главное доруобуйаны баҕарабыт. Баһыыбалар. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр норуот айымньытын киин специалиһыгар Евдокия Васильевна Пак. Лука Николаевиһы бу бүгүҥҥү быыстапкаҕа итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Куруук оттон туохтаан бэйэтин ханааларын тэҥҥэ үллэстэн тэҥҥэ биһигини кытта отой тэтимнээхтик үлэлиир хаамай энергичнэй маастарбыт. Туохха культураҕа үрдээҕин туһалыыр. Кини буоллаҕына бэйэтэ быыстапка тэрийэрбитигэр идеяларын бастакыннар кини быраҕар. Оннук эбитэ буоллар, маннык эбитэ буоллар, биһиги кыттыа да диэн куруук бэйэтин санаатын тэҥҥэ үллэстэр. Уонна эйигин бу бүгүҥҥү кэрэни кэрэхсэтээри анал быыстапкаҕынан уонна уус-уран оҥоһукка норуот маастар аатын ылбыккынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Чэпчэкитэ суох уус уустук идэтин баһылаабыт ураты көрүүлээх айылҕаттан бэриллибит талааннаах буолаҥҥын билбит билиигин айар-тутар талааҥҥын дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһааран тарҕата, сайыннара сылдьаргар махтанабыт. Инникитин да бу тэтимҥин ыһыктыбакка инниҥ диэки эрэллээхтик хардыылаан айар-тутар талааныҥ арыллан, толкуйдаабытыҥ тобуллан, санаабытыҥ сатанан иһиэхтин. Уонна бу культура үлэһиттэрин ааттарыттан уонна тэрилтэбит аатыттан бу сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүүтээҕи этнографическай музей специалиһигэр Елизавета Алексеевнаҕа. Оттон бу Лука Николаевы биһи итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибит музей аатыттан уонна бу кыра сэмэй бээбит эмиэ туһугар бэлэхтээхпит. Оттон Лука Николаевы куруук эттэхпитинэ куруук кыттар, хаһан да аккаастаабат. Оттон бу суругу бэйэҥ сэмээр аҕаар сөптөөх. Кыра бу туохпутун кытта сэмээр сертификаппытын туттарабыт. Күндү Лука Николаевич, өссө төгүл эйигин кэрэни кэрэхсэтээри оҥоһуктарыҥ анал быыстапката арыллыбытынан эҕэрдэлиибит! Онтон дьоммут-сэргэбит бүгүҥҥү быыстапканы сэҥээрэн кэлбиккитигэр Быыстапканы таҥан киэҥ сааланы бэлэмнээбит улуустааҕы история уонна этнография түмэлин бары үлэһиттэригэр барҕа махтал тылларын аныыбыт. Чэгиэн буолуҥ, чөл буолуҥ, дьоллоох олох туһунан туһун тутун, айа-тута олоруҥ диэн үтүө баҕа санаабытын тириэрдэн туран бүгүҥҥү тэрээһини үйэтитэн уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт.